tout débuta dans l'arythmie, le chaos. Des vents erratiques s'emparaient de l'univers. L'intempérie régna. L'indéchiffrable détonation fut notre prologue. Tout fut débâcle et dispersion, turbulence et gaspillage, avant que le rythme ne prenne possession de l'espace. Suivirent de vastes accords, d'indéfectibles liaisons. Des notes s'arrimèrent au tissu du rien. Des courroies invisibles liaient astres et planètes. Du fond des eaux surgissaient les remous de la vie. Dans la pavane des univers, se prenant pour le noyau, la vie se rythma, se nuança. De leitmotiv en parade, de reprise en plein chant, la vie devint ritournelle, fugue, impromptue, refrain. Se fit dissonance, mélodie, brisure. Se fit battement, cadence, mesure, et se mira dans le destin. Impie et sacrilège, l'oiseau s'affranchissait des liens de la terre. Libre d'allégeance, il s'éleva au-dessus des créatures assujetties au sol et à leur tyrannie. S'unissant au jeu fondateur des nuages et du vent, l'oiseau s'allia à l'espace, s'accoupla à l'étendue, s'emboîta dans la distance, se relia à l'immensité, se noua à l'infini. Tandis que lié au temps et aux choses, enfanté sur un sol aux racines multiples, l'homme naquit tributaire d'un passé indélébile. Le lieu prit possession de sa chair, de son souffle. Les stigmates de l'histoire tatouèrent sa mémoire et sa peau. Venu on ne sait d'où, traversant les millénaires, l'homme se trouva captif des vestiges d'un monde aux masques étranges et menaçants. Il s'en arrachait parfois, grâce aux sons et aux mots, aux gestes et à l'image, à leurs pistes éloquentes, à leur sens continu. Pour mieux tenir debout, l'homme inventa la fable, se vêtit de légendes, peupla le ciel d'idoles, multiplia ses panthéons, cumula ses utopies. Se voulant éternel, il fixa son oreille sur la coquille du monde, à l'écoute d'une voix souterraine qui l'escorte, le guide et l'agrandit. Alors, de nuit en nuit et d'aubes en aube, tantôt le jour s'éclaire, tantôt le jour moisit. Faiseur d'images, le souffle veille, de pesanteur, le corps fléchit. Toute vie amorça le mystère, tout mystère se voila de ténèbres, toute ténèbres se chargea d'espérance, toute espérance fut soumise à la vie. L'esprit cheminait sans se tarir, le corps s'incarnait pour mûrir, l'esprit se libérait sans périr. Le corps se décharnait pour mourir. Parfois l'existence ravivait l'aiguillon du désir, ou bien l'enfouissait au creux des eaux stagnantes. Parfois elle rameutait les sorts, d'autres fois elle piétinait l'élan. Souvent l'existence patrouillait sur les chemins du vide, ou bien se rachetait par
vers l'embrasement du cœur. Face au rude mais salutaire affrontement de la mort unanime, l'homme sacra son séjour éphémère pour y planter le blé d'avenir.